Dans mon pays, à Yampoupou, en Afrique, coule de la montagne une rivière. Nous l'appelons la rivière de l'hippopotame. C'est une bénédiction pour notre village et nous avons beaucoup de chance parce qu'en Afrique, de l'eau, tout le monde n'en a pas. Qu'est-ce que tu bricoles encore, bricoleur de malheur? Un système spécial, bref, t'es Kimbo pour aérer grand-père. Tu vas voir ça. Et là! Ça marche? Tu as bien frais, grand-père? C'est parfait, mon Kimbo. Dis, grand-père, tu nous la racontes, l'histoire de l'hippopotame? Oh oui, celui qui avait bu toute l'eau du marigot. Oui, oui, grand-père. Dans le nord du pays vivait... Un hippopotame. Cet animal vivait très heureux dans son marigot. Il n'était pas riche, mais le marigot suffisait à son bonheur. Il passait ses journées à dormir et son plus grand plaisir, le soir venu, était de regarder boire tous les animaux de la brousse. Un jour, sa femme lui dit... Il était marié alors? Sa femme lui dit... Nous sommes pauvres comme tout. Et toi, tu laisses tous ces animaux boire dans notre marigot et tu ne leur demandes jamais rien. Tu n'as vraiment aucune ambition. L'hippopotame sortit la tête de l'eau et regarda sa femme avec étonnement. Mais l'eau du marigot est à tout le monde, ma chérie. La femme de l'hippopotame alla demander au sorcier de lui fabriquer une potion spéciale pour donner de l'ambition. Et elle l'administra à son hippopotame de mari. Et alors, quand ce soir-là, il vit tous les animaux qui venaient boire dans son marigot, il leur dit... Si vous ne m'apportez pas chaque soir un cadeau, vous n'aurez plus le droit de boire l'eau de mon marigot. Et les animaux lui répondirent... L'eau est à tout le monde et nous te donnerons rien du tout. Alors, l'hippopotame dit... Si c'est comme ça, cette eau, je vais la boire moi-même. Et c'est ce qu'il fit sur le champ. Il but l'eau jusqu'à la dernière goutte. Mais alors, grand-père, les animaux ont été obligés de payer pour boire? Oh, c'est pas juste. C'est une riche idée, ça. Cet hippopotame était un fameux malin. Nous allons faire comme lui. Et à nous la fortune. Toi, je te vois venir, patron. Tu veux me faire boire toute l'eau du marigot? Tu es vraiment bête comme un dindon, toi, dis donc. Allez, suis-moi. Oui. Alors, tu viens, oui? Et alors, grand-père? Quand le marigot fut à sec, le soleil frappa cruellement la peau de l'hippopotame. L'animal mourut, son ventre se creva, et de son ventre jaillit une rivière. Et c'est cette rivière qui donne aujourd'hui à boire en abondance à tous les animaux du pays. Et c'est elle qui nous permet aussi de... Bien... Dites donc, Kimbo, ton ventilateur, il est gâté? Mon ventilateur? Oh! Qu'est-ce qui se passe? Ça marche plus? Il n'y a plus d'eau du tout. Notre rivière s'est tarie. Regardez mes salades. Quel malheur! Mais moi j'ai soif, moi. Ça y est, ça marche. Ils n'ont plus une goutte d'eau. C'est le moment de faire comme l'hippopotame. Mais qu'est-ce que tu fais là-dedans, imbécile? Mais patron, c'est toi qui m'as dit de faire comme l'hippopotame. Tu sais, ça ne va pas être facile de boire toute l'eau du marigot, hein, patron? Depuis une semaine, mon petit village de Yampoupou en Afrique était devenu un véritable désert. Les légumes mouraient, les animaux dépérissaient, les enfants pleuraient. Même les perroquets n'avaient plus la force de parler? Ah oui? Le système d'irrigation, laborieusement construit par nos ancêtres, s'était tari pour une raison inexplicable. Tu as eu une bonne idée, patron, de barrer la rivière. Maintenant, ils n'ont plus une goutte d'eau là en bas. Alors, ça va? Tu as-tu compris? Non, patron. Ça ne fait rien. Allons-y. Nous sommes ensorcelés. Si l'eau ne revient pas d'ici 2 jours, ma récolte est gâtée.
Plus grave encore, mes bêtes vont crever de soif. Il y a bien pire. Nous allons manquer de soupe. Il n'y a qu'une solution, hélas, devant l'adversité qui nous frappe. Il faut quitter Yampoupou. Quitter Yampoupou! Grand-père! Grand-père! Il y a là 2 messieurs de la ville qui veulent te parler. Qui c'est celui-là? Chers concitoyens, j'ai bien l'honneur de vous présenter le professeur Mamadou soi-même en personne, ministre de l'Hydraulique et de la Marine, actuellement chef de la commission chargée de combattre la baisse du niveau de l'eau, de passage dans votre sympathique bourgade. C'est le ciel qui vous envoie, monsieur le ministre. Notre rivière est respectueusement à sec. Qu'en pensez-vous, monsieur le ministre? Ben, pour être sec, c'est sec. En effet, monsieur le ministre, il va falloir procéder à une étude préliminaire et dispendieuse. Dispend quoi? Ça va coûter beaucoup d'argent. Oh oui, beaucoup dispendieuse. Sans vous contredire, je vous demanderai respectueusement comment vous allez nous trouver de l'eau, monsieur l'hydraulique. Avec cette baguette de sourcier, je vais vous faire une démonstration de nos pouvoirs ministériels et aquatiques. Il me semble que par ici, il y a de l'eau. Je dis que par ici, il y a de l'eau. De l'eau, imbécile. Ça, c'est pour moi. Attention, ça va gicler. On voit rien. Ça va venir. On a eu de la chance que monsieur Aquatique y vienne aujourd'hui. Moi, ça m'a coûté toute ma réserve de bananes. Moi, j'ai dû donner mon maïs et la moitié de mes calebasses. Et moi, j'ai donné demi-cabri. Je regrette pas. L'eau revient demain. Le ministre l'a dit. Bizarre, ce tuyau. Oh, une pompe, un bidon d'eau. Qu'est-ce que c'est que ça? Tiens, c'est intéressant, ça. Encore des bricoleurs? Ils sont partis par là, vers la source. Ça a bien marché, hein, patron? Mon idée de boucher la source était tout simplement géniale. On est riches maintenant. Demain, nous leur dirons qu'il faut encore payer plus pour faire revenir l'eau. Et à nous la fortune. Nous avons une très bonne nouvelle pour votre village. Notre étude préliminaire est en cours d'achèvement. Hélas. Il faut donner encore pour l'achèvement définitif. Et c'est un achèvement dispendieux. Mais tu avais dit que l'eau reviendrait ce matin. Tu es un menteur, alors? Ah, c'est presque terminé. À droite. Allez, fainéant, encore un effort. Oh là là. Encore ce bloc-là et tout le barrage va céder. Mais moi, je vous dis que vous n'avez pas assez donné. Et moi, je te dis que nous avons déjà trop Et donné. moi, je dis que tu es un menteur. Oh, écoutez! Accroche-toi, soleil debout! Mes calebasses. Mes bananes. Kimbo, tu as sauvé le village.